что мы должны молодежь нашу привлекать, что вот именно вот отсюда начинается наша Родина. И поэтому молодежь должна знать, откуда предки. Özüm dersiñ balalığımda yaşımday sezemen. Mına tuvğan ulularnıñ, dostlarnı, öz aqranlarım köremen. Şunday göñlüm köterile, dersiñ men şu balalıq vaqtında yürgendey bolaman. Köyümizge keldik. Şimdi başqa yerde yaşayman, mında toplanuvğa kelemen. Mana cemaatnı sayıp çıyıp kelemiz. Sağ bolsunlar şu cemaat, birge keleler. Balaban köy edi, bek köy. Bunda dört malle bar bunda. Er mallesinde, er mallesinde cami bar edi. Er mallesiniñ özüniñ nesi bar edi, mezarlığı bar edi. Bu camiden bir şey qalmağan. Köyde rastlaşmaq bir yerde bağça, almañ sortı bolmağan alma yoq edi. Bir alma sortları bar edi bunda, mana bu yerde qart bağça, yaş bağça degen alma bağçası bar edi. O almalarnı körseñ, o almalar yoqtır şimdi. Ondan soñ bu yerde boğday ekediler, arpa. Vot, osnovnoy tütün. Babaymız ayttı Özbekistandan, babay, barsam, dedi, kene özüm köyüme baraman, dedi, başqa yerge barmayman, dedi. Başta Yahşı edi, şimdi mazası yoq. Mına bu köyde pek eski quyu bar. Bu quyudan menim qartbabam, qartanam, anam, babamlar suv içe. Bu künlerde men ve menim balalarım bu quyudan suv içeler. Bu künde men bek quvançlıman, öz Vetanımızda yaşayman.